Igama lukaMzantsi. Amen. Igama lam nguRobabhana, ngohlala apha eGalundawo. Ewe mama. Nam ndingomnye ke wamenywa nguIve. Hey, mama. Haleluya. Igama lam ndinguNomsobhana, ndihlala apha eMagaleni. Haleluya. Ndithi mandicela Yesu, amen. Igama lam nguSabisile Mtini, nam ndihlala apha eMagaleni, sasimenywa nguIve. Bhala fema, hayi ma. Hayi bhala family. Hayi Ive. Hayi usiphathele ibhala family. Ihene usiphathele ibhala sabulela Ive. Kufanele ngoku sisabulela abantwana bethu, abantwana bam sizawulamkela ke ngoku sizawucela sibahage sibanikele uthando. Amen. Yho hawa. Kutheni nini bangaka? Hayi ndiyanoyika. Yho. Nkosi yam siyabulela, ndibulele tata umfundisi esafika. Bulela utata uNtweni nootata. Bulele ndibulise oomama. Bulisa ulutsha ne-Sunday school ne-keyboard player nabahlabeleli bethu abacula kamandi. Omi phambi kwenu Masibiya. Ndizoshera nani amazwi athile ngomnikelo bazalwane. Namhlanje incwadi yethu sizoyithola la ku Okay. Deuteronomy 14 ivesi ngu-22. 22 Uze unikele isishumi songeniselo lonke lwembewu yakho ephuma entsimini. 23 Amen. Iminyaka 22 xolo sisi. Hey bangcwele. Lamazwi athetha nathi ukubana isishumi esi asina time frame. Kuthiwa apha iminyaka ngeminyaka ude ukhuphe isishumi sakho sengeniselo yakho. Akuthiwanga unikele for 2 months or 3 months. Iminyaka ngeminyaka you have to uba sinikele bangcwele. Iphinde futhi kwalapha kuDeuteronomy sisi ivesi ngu-28, no, Deuteronomy 28 ivesi ibe ngu-6. Uzandifundela yona ke sisi iyophela ku-12. Lena isi assurance uba namasinikela nje njengoba kuthiwa apha sinikela ngengeniselo lethu iminyaka ngeminyaka. Yintoni uThixo asithembisa yona emveni koko? Verse 12 6 Wasikelelwa ekungeneni kwakho, usikelelwe ekuphumeni kwakho. Amen. 7 uYehova wazinikela ziqatyelwe phambi kwakho iintshaba zakho ezivukelana nawe, ziphume zisiza kuwe ngandlela nye, zikubaleke ngeendlela ezisixhenxe. 8 uYehova uyakuthetha intsikelelo ibe nawe emaqongeni akho nasezintweni zonke osisa kuzo isandla sakho, akusikelele ezweni elo akunikayo uYehova uThixo wakho. 9 uYehova wonimisa nibe ngabantu abangcwele kuye, njengoko wakufungelayo, xa uthe wayigcina imithetho kaYehova uThixo wakho, wahamba ngeendlela zakhe. 10 Zibone zonke izizwe zehlabathi ukuba igama likaYehova libizwe phezu kwakho, zikoyike. 11 uYehova wokwandisela okulungileyo esiqhameni sesizalo sakho nasesiqhameni sempahla yakho ezizitho zine naseziqhameni zomhlaba wakho, emhlabeni lowo awufungayo uYehova kooyihlo ukuba wokunika. 12 uYehova wokuvulela uvimba wakhe olungileyo, izulu lilinike imvula ilizwe lakho ngexesha layo, awusikelele wonke umsebenzi wesandla sakho, uboleke iintlanga ezininzi, ungaboleki kuzo wena. Amen bangcwele. Bazalwane niyawava la mazwi uThixo asashora ngawo. Akathi apha unikele nje just nje. Yonke into yakho ikhuselekile bangcwele. Nditsho indlu yam eJoburg iyodwa oko ndilapha eMonti. But ke ngoku kunikela kwam uThixo apho uyandiashora ubana nalaa mzi wakho ukhuselekile Sibiya. Nabantwana bam basemazweni bakhuselekile. Noxa ndiphuma apha ndiye-IDZ ndiphinda ndibuya ndikhuselekile. So ndiyabulela bazalwane ngala mazwi, ndiyathemba sonke sifundisekile. Siyawuphakameni sibambe umnikelo wethu sithandazeni bangcwele sizonikela. Siphakameni.